Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga Irish, ngam di na inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y kablaawan, itinarangpaya abaru atawan, dagitoy apapagayam tayo. Makablaawan ni Milagros Waganan, Aida Harris, Grace Agtina Sales, Gemaline Madriaga, Virgie Padilla, Belinda Ramos, ni Rachel 1895, Maylin Biares, Judeline Guzman, Aidan Jules, Nida Nieveras, kastamat ni Rachel Tabalan, Castañeda Floresma, Rhea Acoba Agbayani, Mercedes Biason, Chelaija Abad, Margarita Pangesban, Joel Quilon, Aida Garcia, kastamat ni Imelda Reyes, Dinamling James, Marites Gahete, Hailey Sinawan, Leonora Bautista, Janet Isagire, Mr. Avenge TV Channel, Jasmine Rivera, Mary Ann Dawaten, Kamamshi, Joan Khan, kastamat ni Radiator Spring at Route 66, ni Darwin Dungail, Juliet Sugitan, Aurea Sindayen, Geraldine Larocco, Rowelyn Corpus, ni Lolit Atting, Linda George, Gemma Frutas, ni Raquel Pelerio, Riza Ngasaw, Luz C, ni Florenda Kimpaoy, Jonah Bal, Sally Guarte Vlog, Mercedes Salazar, Desiree Sakatani, ni Virgo Vic, Precious Gaspar, Mareville Lea, makablaawan pa ni Abdullah Habibi, Mark and Mary Vlogs, Pasyandora 32 Vlogs, Pretty Mary Palatao, Jules Puia, Sam Sam, Nerissa Ranches, Jester Frehiliana, Quent TV, ni Feni Sagong, Erwin Cacho, Miss April kan Agaluos Arnelson. Kastamutan ang makablaawan dagiti saan ana inaganan. Agyaman kami unay itinabara apanang suportayo iti YouTube channel tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Irish. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Irish, ngam pasensyakan manang no jakon imbaga ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo, kat naawis mo teriknak anang ipatulod iti pakasaritaan ti biagmi, anam na maak ang makaibat iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti kolehiyo. Ay, agyamanak, nakaawid akmat laengen. Imbagakmat ngamin kada kayo, ajak kaya ti makonfine. Gamagpilit kayo mat ngamin. Kay kayat ko ti agpaimbag dito'y balay. Nakarkarong agsakitak no addaak iti hospital. Linda, kasayaatan mo't laeng no adda kayo iti ospital. Tapno mataming ka na imbag. Kita man tinapasamak. Kung naktumot ngamin adi kag pambanog, ngam natangken ti ulom. Baybay am animin yang ti makaamo kadag iti trabaho dito'y balay. Delikado ti sakit mo iti puso. Iso atong palam ko madag iti ibilbilin mikan ka. Tony, narigat mat no kanayon laengen animin yang ti mapatpatudon dito'y balay.
Awan ti agbayag akatulong no kasta. Kan maysa, kabaalak. Siguro, naira na laang mata, adim mi karti sakit ko. Dahil takot nga rod. Diyak langit ni mapakawan ti bakit. No dadagas ang mapasamak kan kalinda. Amamat no kasano ti panangipatagkukan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Linda. Katya kung tarigagayan ti agbiag no mapukaw ka kanya. Saan to ang mapasamak na ita, Tony? Si Kamat. Ate dugpay ti biyag ko. Saan nga itulok ni Apo Diyos ang mapukaw ka masapakan ka? Asinon to ti mang taripatokan ka no kasta ti mapasamak. Anya? Ay, siga talaga. Kasta lang arudan tinapasamak ka ngam ti pakasaknak pa lang ti pampanunutam. Gapo ta ay ayatan ka matunay, Tony. Kat dayta ti pagyamanak unay iti Diyos. Tainik ka na kita asawa ama nang ipatag. Naasikaso, kan kang runaan iti amin, man nakaawat. Pasensyakan ka dagiti nagkurkuranga kiti kalabas, Linda. Kat ikarik, si kantulaang ti ayatag aging ganat tungpal biyag ko. Agyaman na kiti Diyos, tanakarwar ka iti hospital, Mama. Kumusta kayon? Okay kayo kadimot laang? Siyempre, iha. Nalaing dagiti doktor ko. Kan kang runaan iti amin. Nalaing ni Papam amang taripato kanya ki hospital. Wan nga rod, Mama. Kat pagyamanak unay. Tanaad da anak mo't iti ama akas ka ni Papa. Kat pasensya kayon ha, Mama. Saan ko apulusan na tulungan ni Papa nagbantay kada kayo? Idi na confine kayo. Makumikumakmot kami ni di pagadalan. Saan ka ngagdanag, iha? Maawatan ka. Kasta talaga ti graduating. Ado ti masapul aring paasan nyo. Basta igaad mo ti agadal, iha. Taday ti tartari gagayan mi ka ni Papaam. Diyay makaturpos ka, iti panagadal mo. Di kagdanag, Mama. Itapay, tadandani ako nagturpos. Para kada kayo ka ni Papa ti amin ngar aramidak, Mama. Patpatgan kayo unay ka ni Papa. Uy, friend. Nadamag ko nakarwar ka nun ni Mother iji ospital. Kumusta ngay? Kasi ti Diyos, nakarwaran, friend. Kat agyaman na, tanakaradkad manan ni Mama. Nasayat mat. Siguro, may concentrate mo mo't itan ti panagadal mo. Amok nga minakatagiti na palabas ng aldaw, talaga worried ka, gapo ko ni Mamam. Pudno dayta. Taasin mo ti sana madanagan. Amo tayo mo't adelikado ti sakit ti puso ni Mama. Naimbaglaan taada ni Papa, anang tartaripato ka ni Mama iji ospital. Ay nawan nga rod, friend. Talaga may sa apagulidanan nga ama ni Papam. Ipatpatag na launay ni Mamam. Idol ko talaga ni Papam. Ay, sapay la ko mag-grill. Takas jay to ti masaraka ka fafak. Guwapo lang aruden. Nasingpat pay. Ay, kilig. Amom, uray siyak. Talaga akasmat ka ni Papa ti kayat kung agbalinto akat ako naynay ko iti biyag. Makitkitak namin no kasano ti panangipatag na ka ni Mama. Ipatpatag na unay ni Mama, friend. Sinabi mo pa. Oh, ti okay ka nga rodan, ah? Awanan ti pagdanagam. Mala, oh my God, tama panda iji kantin. Treat ko, friend. Linda, masapul nga agluwasak man ni iji probinsya. Kas iti sigod. Uwan, Tony. Maawatak. Katagandad ka, iti panagbiyahem. Agyaman na, Linda. No, mapalin la ko ma.
Sa anak pa yung mapanita, takarurwar mo pa lang ito ospital. Ang kasapulan dakmot nga minijay. Saan ka ngagdanag, Tony? Maawatan ka. Di nakpakadanagan. Kabaalakon. Kanadamot na Irish kan minyang akadwak dito'y balay. Basta nadam ti salon at mulinda. Di kag pampandog. Agin na nakapailaan. Baybayaman ni Minyang tagaramit ka dagiti nasken na trabahon dito'y balay. Di kag tanagtag subliak mo't laadagos. Apaman na mayring Pasko dagiti nasken nga si kaswak ije probinsya. Wen, di ka madanagan. Nunas kan nga agbayag ka ijay, iti sumagmamano nga aldaw. Aramidam, Tony. Agyamanak iti pan nakaawat mo, Linda. Ipatpatag ka unay-unay. Tunggal ka ni kadwa bulan, agpaprobinsya ni Papa, manang Emmy. Naruamak maten, taamok ang maipapan iti negosyo ti as-asikaswan na ijay. Pasaray agawid kalpasan ti dua wano talo nga aldaw. Simarantamot ni Mama kalpasan ti pan naka-ospital na manang. Napatag-unay ni Mama ken ni Papa. Iso akas taunay ti panang bilbilin na kada kami kanina namin niyang asaan mi abaybayan ni Mama. Mapanagnagak ti panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga inarapaap ko, asapay lakuma, takas lantok ken ni Papa, ti makatakunaynay ko iti biyag. Mama, sumrag ako ninja pagadalan. Sige, iha. Agan-andad ka, Uwan, Mama. Uwan gayam. Kaano ka diti sangpot ni Papa? Mabalin nga inton bigat, iha. Apaman ang mairingpas na ti aramiden na. Kasta ka di, Mama? O, laglagi po nyo dagiti bilin ni Papa, ha? Wen, iha. Di ka kadiagdanag. Alamapan kan. Ang mga numaladaw ka pa iti pagadalan. Okay. Bye, Mama. O anya anak, nag-enjoy ka kadimot lang itinapanta nagpasyaran? Uwan, Daddy. Nagpintas. Nag-enjoyak, Daddy. Di kagtanag anak ko. Basta umayak ditoy. Mapantag pasyar iti dayjadiso. Daddy? Panawan na ka di manan? Abi, anak. Kuma, dito'y kalaangan, Daddy. Di na kun panawan. Abi, amumot nga da trabaho ni Daddy. Saan ka di? Uwan, Daddy. Kunam, adamanang ko. Kaano ka di amakitak ni manang ko, Daddy? Dumteng to day tanga altaw, anak. Amum tumot lang ni manang mo nga Irish. Napintas ka nasingpot ni manang mo, anak ko. Agpaiso, Daddy? Wen, anak. Kat di ka agdanag, agkita kay tumot lang ka ni manang mo nga Irish. Linda, adakon. Agyaman na kiti Diyos na nakasangbot kan Tony. Kumusta? Nasaya at mo't, Linda. Naragsakan man ni Abi iti sumagbamanong aldaw kaadak iti denana. Di nasaya at no kasta, Tony. Linda,
agdamdamagan ni Abi. Apay kanwa kanayon na panawak. Kan kanayon na damagan no kaano kano amamamuna ni manang ng Irish. Adakad ka dayta. No kaano nga ipudnob ka ni Irish, ti maipapan ka ni Abi. Linda, Patsyak ang maawatan tumatlaang ni Irish ti amin. Awan ti palimad asaan ang maduktalan, Tony. Daita ti laglagipam. Nasingpat ti anak ta. Amok ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kat maawat na akabsat ni Abi. Akas matlaang iti panakaawat ko kan ka, Tony. Pudno ang nasakit ti amin. Ngam napakawan ka. Taamok ang nagbabawiam amin ang naaramid mo iti kalabas. Kat impakitam ti panagbabawim. Amo tayo mat nga awan basol ni Abi iti napasamak. Isulaang tinagbalin abunga, tinagbasulan nyo kanyak iti inana. Katita, taawanan abiyag ni Laida. Tapimusay kat nga rod, idiimpas ngay na ni Abi. Rumbang laeng, adi mo talikodan ti responsibilidad mo kankwana, kas amana. nagtanok ka, Linda. Kat dayta ti pagbainak unay kan ka. Agyaman na kitipan nakaawat mo kanyak. Nagbabawi akong ti amin na nagbasulak kan ka, Linda. Kat ikarik adi kanton pasakitan iti kaano man. Irish iha, mabalin ka di nga agsarita ta. Uwan, Papa. Kasla na patag sa tipagsaritaan tayo, Napayagan na kayat ko nga ipudno ti amin kan ka iha. Tunggal gandatag. Agkapoy teriknak. Ha? Maipapanitan niya ka di dayta, Papa. Iha, sapay la ko matadinak kagura iti daytoy amamwam. Amok ngawan ti palimod na din tumaibotaktak. Kat marikrik na kadaytoyen ti gundaway tapno maamwam ti amin. Papa? Iha, nagbasulak kan ni mamam. Papa? Adda kabsat mo itirwar, Irish. Anya? Dahita ti agpaiso iha. Adda kabsat mo itirwar. Isu ni Abi. Kat magagaran unayin ang makakita kan ka iti personal. Naaramid mo ti kastakan ni Mama, Papa? Kunak na may saka pagwadan nga, Ma. Ngabsaan mo't gayam. Tanaaramid mo aliniputan ni Mama. Iha, amo kadakkel ti nagbasulak ken ni mamam. Ngam nagbabawi akong ti amin. Naunday a panawon na sinidsidirnak ti konsensyak. Ngam nakarkaron na sidirnak ti konsensyak no baybay ak ni Abi. Kat ni Mama, diyo man lang na panunot. No kasano kasakit da ito'y no maamuan na ti pananggulibyo kan kuana. Amo yung ada sakit ni Mama. Kasano nga rodita nga ipudnuyo kan kuana ti amin. Iris, iha. Di kan tumapakawan, Papa. No ada mapasamak kan ni Mama. No maamuan na ti inaramid yung kan kuana. Iha, kinapulno na. Nabayagan nga mo ni mamam. Kat nabayag mo tin ang napakawanak itilaksid dagiti nagbasulak kan kuana. Anya? Kasla nagtupak ti langit kanyak iti day di agundaway manang Emmy. Nagsakit timpod no ni Papa
nga adda anak na itirwar. Ngam nasaksakit idi naamwak, anabayag gaya man nga ammo ni mama, ti maipapan iti kabsat ko itirwar. Kasladyak mabubos a panunutan, at ti inid-idulok nga ama, ti amak nga impanpanakkel ko amay sa apagulidanan nga ama, kat nagulibmat gayam. Kinagurak ti amak, iti dayjay anaamwak, manang Emmy. Mama, pudno ka di ti imbaga ni Papa. Anabayagan nga amuyo ti maipapan iti anak nga itirwar. Uwan, iha. Nabayagan. Kat nagbabawyanan ni papam ti amin. Kasta kalaka na ti panang pakawan mo kan kuana, Mama. Iha, nasakit para kanyak ti inaramid ni papam. Awan umasping ti kinasakit na. Ngam iti panaglabas ti panawan. Nakitak ti panagbabawi ni papam iti nagbasulan na. Katimparik na kanyak na ita. Mama, Amok iha. Narigat mo ang maawatan ti amin. Nga maipatpatag ko unay ni papam. Iso anak kasag-anak ang mga klon. Pati dagiti pagkurkurangan kan pagbidbidutan na. Awan basol ni Abi, iha. Tikapsat mo. Naira na laang nga iso tinagbalin a bunga ti panakailawan ni papam. Mama, Naklon ko ni Abi, ha. Impatag kumatan ti kabsat mo. Uray awan iti den na tayo. Mama, Kat nakarkaro an asyanak iti kabsat mo. Idi na amwak apimusay ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Anya? Wan iha. Pimusay day ti inana. Idi impas nga ina ni Abi. Katiikit ti inana tinang tartarakan kan kuana ije lugar da. Iso ti papapanan ni Papa ije probinsya, iha. Saan ang negosyo? No di kat mapandasarsarungkaran ni Abi. Narigat para ka ni Papam ti kasjaya sitwasyon, iha. Iso ada pagnumuan mi nga ipudnukan kan ti amin. Saan alimad ka ni Abi ti kaadda ti kabsat na. Kat magagaran una yan ang makakitakan ka. Mama, At sapay la kumata mapakawan mo ni Papam, iha. Kan maaklon mo mata ni Abi, akabsat mo. Friend, apa yan? Nakaununag man hindi pampanunutan. Apay ka di, ha? friend, nasakit tinakam ko itinaamuak maipapan ka ni Papa. Ha? Anya day jay, friend? Nakababain ang maamuan ti sa bali. Anya kamutan, friend? Kasla saan nakagayam, iti kastang isawsawang mo ita. Friend, adakabsat ko itirwar. What? Oh my goodness! Day tati agpaiso. Kat nasakit unay tinakam ko kan ni Papa. Anya ti pangadang mo ita, friend? Kasladyak maaklon, friend. Ngam ni Mama, nabayag gaya man nga amuna ti amin. Kat napakawanan ni Papa. Oh, maglagayam. Apay nga rod di mo maaramid ti kas iti inaramid ni mamam. Among friend, adda tag iti pasamak iti biyag at iti tay pulos namnamain ang mapasamak.
Kasi tinapasama kiti pamilyayo. Friend, Adda ditan, friend. Napasama kan. Nakarkaro kat ada involved amay sa tao. Tikapsat mo. Awan basol, tikapsat mo iti napasama, friend. Iso asa narumbang nga iso tagbaklay iti amin. Amirin ka di anay friend, Amo, friend. Iti kaunggam. Maaklon mo ti amin. Saan ka ada ka sa tao? Pamakawan, friend. Dahil tatirumbang nga ipaay mo kan ni Papam. Nalaglag ang tumot lang tiriknam nung napakawan mo ni Papam. Saan ka di pa asimangpot ni Irish, Linda? Nagpakaada. Saan ka no nga agawid ita? Maturog ka no iti ay antigayim na. Taado ti ring pasda. Apay ka di. Amo ka gumurgura kanyak ti anak ta. Nadagsan ti basol ko kada kayo nga gina, Linda. Amo ka di naktupulos mapakawan ni Irish. Saan ka amaawanan itinamnama? Amo kadumtang tumatlaang ti aldaw. Ama pakawan na ka ti anak ta. Napadakkel ta na saya at atao ni Irish. Maawatan ng tumatlaang ti amin. Wah, sapay la kumalinda. Amumeta na payagan na nagbabawiak, tinagbasulak ka na kayo. Nangrunakan ka. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Tanadaan na kita asawa akaskan ka. Man nakaawat. Tanaawat mo ni Abi. Itilaksid nga iso tinagbalin abunga. Ti pananggulib ko kan ka. Tony, awan basol ni Abi. Saan arumbang nga iso ti aglakam iti dusa kapo iti napasamak kada kayo iti inana. Agyaman ak, Linda. Katsapay ko mga rod. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak ni Irish. apay nga takas to iti marikriknak. Kagurak ni Papa. Ngam, apay amas ruming ringbaw ti tarigagay ko ang makakita. Kan makaamam mo iti kabsat ko. Diyos ko, tulungan ako, ma. Ipatpatag ko unay ni Papa. Iso ti maisa nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti arap-haap ko iti biyag. Anak, nakaununag manen ti pampanunutem. Mama, talaga ka di napakawan mo ni Papa iti inaramid na kan ka? Anak, nabayagan ang napakawan ko di Papaam. Kasta kamot ko ma. Apay iha. Umdas ka di ti may salaabasol ang naaramidan ni Papam. Tapno lipatam amin a kinasaya at nakadatanga agina. Ipatpatag na kaunay-unay ni Papam iha. Amok ang marikrik nam dayta. Kat nakasagaan na nga aguray. Aging ga ayat nagmo ti pamakawan mo kankwan Mama. Irish, anak. Sino day takadwam nga ubing, Papa? Irish, hiha. Iso ni Abi, di kabsat mo. Anya? Abi, iso ni manang mga Irish. Hello, Manang Irish. At last, nakita ka matlaangan. Nagpintas ka, Manang. I love you, Manang ko. Abi. Ading ko. I love you too. Manang?
Iris, iha. I'm sorry, Papa. Nagbali na ka man naging bubukod. Kaya't kadya sa wunday ta, napakawan na kon, Iris. Awan di karbang kagumurakan ka, Papa. Ipatpatagawnay. Kastamot na di kapsat ko. Ni Abi. Katnoan niya man dagiti na isawang ko. Kan naipakita kada kayo ama di iti kalabas. Sapay lang kumata mapakawan nagpapa. Katika-rika, manipod ita. Agdadan na tayon anaragsak. Akadwa tayo ni Abi akabsat ko. Iris, anak. Ang tiamanak iha. Wen, manipod ita. Dito'y nga agnaad ni Abi. Kit agbalin tayon amay sa naragsak a pamilya. Pudno nga ididamo, nalaos ti sakit tinakam ko ken ni Papa, manang Emmy. Ngam apaman anasirayak tinaamo, nakain-inosente, kan makaayayo alangan ni Abi akabsat ko, namin pinsan anapunas tigurak para iti amak. Pudno gayam ti kunada manang, nga uray kasano kadagsen ti basol ti maysa a tao, nuruming baw ti panangipateg ken pammakawan, mapunas amamin pinsan ti dagansen ti barukong. Nalaos ti ragsak ni Mama, apaman anay matangan na ti panangpakawan ko ken ni Papa. Itamanang, agnanaedan ti kabsat ko ani Abi iti pagtaengan mi. Kat awan apulos ti umasping iti kinaragsak mi kas maysa a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak. Agyaman ak unay manang. Toy pagayam mo, Irish. Pagayam nga Irish, agyaman akmat iti panangibinglay mo iti pakasaritaam dito'y programa tayo. Mamati ak ang nakaibati daytoy iti napatag nga adal kadagiti naayat adumdumngeg. Pudno unay ti kunam, ano ruming baw ti panagayat, mapunas mo ti amin agura nga uray pay no immukuok daytan iti kaunggan. Daytoy ti makunak pagayam ko. No kasano ti kinatanop ni Mamam, kasta kamatlaeng. Kat dayawan kayo iti kasta agaladyo. Iti laksid dagiti napasamak, makunapay laeng at talaga apagwadan kayo asang kapamilya. Kat sapay lakuma, taagtultuloy, kan saanen amagupod pay ti kinaragsakyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam dan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem,
Di pa kasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Alex, ngam di na inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Belated happy birthday kan Happy New Year kan ni Vicente Bristol Jr. from Jervy Bristol. Happy New Year to my wife Genevieve Asuncion from Louis Asuncion. To my bestie Zoraida Yanggod, Black Lady Shadow Lisa Bandao from John Abal. Kablaawak pa iti si Bubukel a pamilya, kastamot amin a kalugarak from Rowelyn Tulali, Tibatak, Ilocos Norte. Shout out kada Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan, kastamot ni Mare V. Vea iti Hong Kong. Dulay family, asawak ani Mary Ann, anak ko ni Tatay Dolfo ken Nanay Bebs from Boyet Dulay, ti Rosario, La Union. Makablaawan pa iti parents ko iti Tabuk Kalinga, the Mr. Francis and Liway Agurin from Marilu Odlu, ti Virac, Itugon, Benguet. Ni Herwin Pasio from April, Kusalan. Bostillos family ditoy Delphine Albano Isabela from June, Bostillos. Agaluos ken Juliana family, ijay Muta, Casibo, Nueva Vizcaya from Arnelson Agaluos. Makablaawan pa ni Tatay Bito ken Nanang Helen dita Daragutan West. Ken kakabsat ko ditoy Hong Kong ada Marge ken Jonalyn Palatao from Pretty Mary Palatao. To my Pretty Stacy and Jepoy Pogi from She Salayog. Shout out kada Belinda Ramos, Mercedes Biason, Chris Ryan Rillion, ken Glenn Peter Sipe. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alex. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Alex. May saak asigod nga OFW. Addaan akon iti asawa ken maysa nga anak. Nagtrabaho ak akas driver idi ijay Saudi Arabia manang. Makunak nga uray saan unay adakkel ti sweldo, nakatulong iti pamilyak ti panagtrabaho ijay balasiw taaw. Saan ang nailepas ti asawak ti kursuna a kinamaestra, gapo tanasapa kami ang nagasawa ken naaddaan iti anak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti pagilian tayo. Adda kon Sonya. Ay, makabannog tagmalmalumag paspasada. Nang runan no kasta at traffic. Sapay nagbara ti panawin. Ala, ingka nga rodon agpalas. Apag isunto ang makaluto kat mangantayon ton, tapno masapa ka ang makaina na. Ayan ka diti anak ta ni Jenjen. Jackpot makita diti balay. Sigod mo't ano kasto asumang putak at umay sumabsabat. Ay kat adamanon di tabalay da lolo kan lola na Amo mo tan di anak mo. Spoiled launay kadakwada. Ni, ang mga numasobraan damot kat agbalin to nasubag di anak ta. Saan lakay? Nalaing amang disiplina iti ubing dananang kantatang. Kas makita mo't, nagsingpot ti anak ta, nagtulnog pa'y. Sa bagay mo't kit di Kat day tati pagyamanak unay, tay patpatag unay dananang kantatang ti anak ta. Wen, iso ang nag-aasat ta dito'y laang asidagda ti ayan tayo. Awan pagdanagak no kasta arumwarak, wano da papanak, taadada pangibatsak ka ni Jenjen. Isungorot ang masapul ang naparabor tamot kadakwada. Ta saan ang magatadan ti panangas asikaso da iti anak ta? Alang arudon, ingkag palasan, tapok kawakto ni Jenjen inton mangantayon. Sige nga rod, bakit? Naimbag man ta nagawid kan anak. Nagmalmalum kan samot ita balay dalolo kan lolam. Wan tatang! Kumusta ang imit dalolom? Okay mo tatang. Nagplay kami ken ni lolo. Ay na, anak ko. Inistorbo man ni lolom. Awan man tinaramidan nan Ang mga no agungot to ni lolam. Saan tatang?
Nagluto ni Lola iti snack ni. Ay, isumot lang arod adanda ni di mo kay tagawid anak ko. Saan mo tatang? Alang arod, mapan kan iji kusina. Takitaan no nakaluto ni nanang mo, tamangan tayon. Wan tatang. Lakay, agi na natamutan, tanay rabin. Amo ka na banog ka na kay ayam iti apom. Anya kita na banogay. Kay kayat konto pa itapno umubing matirik na sag paminsan. Iwan mo ta, naimbaglangan tada ni Jenjen aliw-liwata lakay. Nakaayaw na dyan nga ubing. Nakasingsing pa. Nasaya at ngamin, ti padang padakkel na gitinaganak na kenkwana, iso akas jay. Ado nga rin ti umapapal ka na tayo akaruba. Tauray ka no agmay-may siya ni Alex nga anak ta. Nasaya at kano tinagbanagan ti pamilya tayo. Kastamot tan ti binukil na pamilya na. Nagasat tamay, tanadaan ta itinasingpot amanugang. Naasikaso unay kadagiti agama. Sayang bakit? Ta saan na iturpos ti Corsona? May isa ko pa na maestra no saan da na ilawan ka ni Alex. Iso ang nag-asawa na adi na oras. Awan ba't ti makita ta pa nagbabawi kan ni Sonya lakay. Nang runa idinaipas ngaynan ni Jenjen. Ay, kasi ka man ti madaan iti nakapimpintas nga anak. No di ka mo't maayayaw. Datanto pa kat maayayo ta iti aputa. Iso danto lakit din. Iso nga amok. Kontento ni Sonya iti pamilyada ka ni Alex. Bakit? Saan ka kada masiguran nga dalang dito balay? Ni, apay ana sa ludsud mo day ta, Alex. Wana, tano na iturpos mo kumati kursom. Ang mga namang isursuro kamatitan. May saka ko man na maestra. Anya ngay nga rod, kat napasama kan ti amin. Kan awan ti pagbabawyak lakay. Tanadaan ak iti asawa na singpet. Manang ipateg. Kan pagwadan nga ama. Kastamot nga ada ni Jenjen nga anghel ta. Masaya nga anak lang amin bakit. Sayang nga talaga ti kursom. Naggraduar ka kumaitan. Wan ko mga rod lakay. Sonya, anya nga tano ituloy mo ti agadal. Ha? Anya? Agang-angaw ka ka di, Alex? Ni, saan Sonya? Seryoso ak. No kayat mo, ituloy mo ti panagadal mo. Manuumot la daytan ngay. Ang kabaulan ta nga ta? Kakaasi ka lang nga rodon nga agpasada agmalmalam. Mainayon mo ng tigastuset para iti panagadal ko. Kabailan ta bakit? Ika gumaktag pasada ang masapa, tapno manayaw ng tibirok ko. Awan ti imposible. Basta ka na yun akid dawon ta ti panarabay tinamarswa. Pinagtuloy ko nga rod a pinagadal ni Sonya nga asawak manang Emmy. Ididamo, agkadkad ni Sonya, ngam na alukoy kumatlaang. Amangan kano no marigatan akunay amang isakad iti amin, gaputa agmay may saakkat nga rod nga agtrab-trabaho. Amok manang at talaga akasta ti mapasamak, ngam talaga adisidido ak ang makaturpos ti asawak, kas panagsubad ko iti nalaos a panangipateg na kada kami iti anak mi. Kumusta ti panagadal mo bakit? Ay nalakay, maikawa ak meten. Sapay nag-uubing meten dagiti kaklasek. Siyak samot ton ti kabakatan kadakwada. Di mo pampanunutan dayta Sonya. Italang dayta. Makitam, may ruwam kanto matlahan. Huwag nga rod. Kat, agyaman nak ha.
Jack namaan ang maituloy ko pa iti panagadal ko. Kat, babaan day taken ka. Ipatpatid ka unay, Sonya. Kat aramidak ti amin, tapno maparagsak ka. Kat may paay ko ti responsibilidad ko kada kayo iti anak ta. Nga maasyanak ka. Awan pa ina namon. Amang ano niya mo ti mapasamak ka. Amang ano agsakit kay ti kastangar aramidem. Anya kalakit din aya bakit? Saan ka kading agpanunot iti kasta? Kabailak, kaputa adda kayo nga inspirasyon ko iti anak ta. Agyaman naklakay. Kat di kagdanag, aramidak ti amin akabailak tapno makaturpusak. Kat isagot ko ti diploma kada kayo iti anak ta. Nanang, da kayo pala ti makaamo ka ni Jenjen no kastang awan kami ka ni Sonya, ah? Ay, wan anak ko, di kagdanag. Maragsakan kami mat ka ni tatangyaw. Gapu iti pa nagtuloy manan ni Sonya nga agadal. Talaga nga ikaw makapagturpusin ta asawak, nanang. Arapap na talaga tagbalin na maestra. Saan na natuloy, gaputa tinakdaran mi ti pan na kailawan mi di. Ang awan di pagbabauyan mi, nanang. Gaputa agpimpin natag kami ka ni Sonya. Ay, rumbang laang anak ko. Gaputa uray da kami. Awan apulos ti panagkadkad mi ide kan ni tatangyaw. Tamakit kita may nga agbalin anasaya at nga asawa ni Sonya. Nanang, Amok anak ko. Marigatan ka. Amok nga ikagkagumaam laang ti amin. aklo nagnanang. Saan nakaskari na tagpaadal ita panawin? Imbag langan na, tadapay lang iti elementarya ti anak may. Saan pa lang adakil ti magastos para iti panagadal na? Nasaya at day taapanggap yo anak ko. Kat kadwa na kami kanitatang mo amang ikararag. Asapay lak tatarabayan na kayo ti Diyos. Iti kasta, matungpal amin dagiti arapa apyo iti biyag. Malapok, aginanaka. Amok na banog kay di pa naggaputa iti iskulyaw. San, Lolo? Okay laang. Nay, ay adda kayo matgaya man ngaglolo. Mala, aginana kayo, nagluto akiti meriendayo. Talaga, Lola? Ay, wala, apok. Amok amabisin ka sumangpet, tanabanog tautek mo, ija iskulyaw. Mabisina kun, Lola. Malanga road bakit? Sagana mo tayo merienda tanay. Agririn to'y apaw. Mabisin ka naon. Saan matamadlaw lakay? Tanay, kita amot ati bagina. Nakalukluk mag. Ni Lola mo? Alakit din. Hintay nga rodan ag merienda. Bakit? Nakita kami itay ka ni kumpare ka Bernie. Kasangsangput na naggapoy di Saudi. Kastaya. Kat, kumustamat nga ni kumparem? Mayat ka no ti trabaho na ijay. Bakit? Agkasapulan da ka no nga rod iti kanayunan at drivers. Kat damdamagan na. Amangan ka no interesado ak. No, kayat ko ka no. Tulungan nak nga agapla iti kumpanya pagpapaayan na. Ha? Anya di panag ko ng bakit? Saan ka di amayat da ito yung oportunidad? Tapno makatrabaho ak mati di balasiw tao? Kaya't mo asawan? Panawan na kami, Alex. Sonya, para mo't lang iti masakbayan tayo dito yung aramidag. Sa bagay, amok amarigatan kan amang isaksakad iti panagadal ko. Kastamatan iti panagbiag tayo. Dakil tulong dito para kada tayo bakit? Nang runa, kat inton makagraduar ka, masapol pa yung ag-examin ka para iti lisensyam. Adakan ka noon niya ti desisyon mo. Amo mo't nakasuporta akanayon kan ka. Nang runa kat para matlaang iti pagimbagan tayo ti amin. Sana bale, umadan hindi pa nagturpos ko. Makatulong ak tumutlaangan kan ka. Sana day tati panunutom, Sonya. Ti importante, matunoy mo ti arapaap mo. Kat baybayan na ka mapanagtrabaho iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwan-wan a panagbiag. Babaan iti tulong ti kumparek.
Nakapagtrabaho ak iti balasiw taaw manang Emmy. Nupay agkadkad ko man ni Sonya nga asawak, imanugot matlaeng. Tamasyan kano kanya kon nga agmalmalem nga agpaspasada, tapno maipaay ko laeng ti pagkasapulan mi iti inaldaw, kastamoten dagiti kasapulan na iti panagadal na. Manipod nagtrabaho ak iti Saudi, impat patulod ko amin asweldok iti asawak manang. Iti kasta, saan da makamtod iti pagkasapulan da. Pasaray ag overtime akmet. Iso aday jay ti mabatbati a para gastos ko para met iti pagkasapulak. Agingga adimteng ti aldaw a panagturpos ti asawak. Kablawan ka, Sonya. Kamaudyanan na, agturpos ka mutlangan. Wan Alex, katga po amin day iti sakripisyom di tabalasiw taaw. Bakit? Ipatpatag kayo una iti anak ta. Awan anyaman na kanyak dagiti amin arigat kan sakripisyok diti abroad. Tinapatag kanyak, naipaay ko ti pagrembengak kada kayo iti anak ta. Agrambak kayo, bakit? Da kayo kadananang kantatang. Tanawan da ati mulong kada ta. Awan tamot iti da ito akasasaad ta ita. Wan lakay, kat bigbigag ka utang ana imbag anakam kada tatang amin ana ipaay da iti pamilyata. Nang runa iti panang tartaripato da iti anak ta. Ay, sayang. Awanak iti denam ital daw ti graduation mo. Nagsayat kat kuman nga imatangan ti panagturpos ti ay ayat unay nga asawa. Urayat ti panagawit mo. Kanuan gayam, ag-review ak adagos kalpasan ti graduation. Tapno maka-examen ak adagos. Sapay ko mata makapasaak. Makapasa ka, bakit? Sigurado day ta. Sige, agannad kayo Anadan nyo ti salon at yun dita. Makaamu ka pa'y lang kada tatang. Kablawan da ka balasang ko. Nakaturpos kan. Agyaman naktatang. Gapo amin day ta ni Alex nga anak yo. No saan agapo kan kwa na, awan kami kumaiti kastoy akasasaad iti anak mi. Ipatpatag na kayo unay ni Alex, Sonya. Isungar-aramidin na ti amin tapno sumaya at ti masakbayan niya. Katap no makasubadak kan kwa na, ikarigatak ti makapasa iti eksamen para iti lisensyak. Tapno agbalinak anaan-anay a maestra. Iti kasta, makapagtrabaho akmatan kat matulunga kun ti asawak. Ay na, nasaya at unay day tabalasang ko. Kat planok nga into naan-anaya kon a maestra kat adan ton trabaho. Pagawidak ton ni Alex tatang. Kat agnegosyo kami laangan dito Pilipinas. Total, adan tumot ton dito iti asawak ang mangimaton iti anyaman nga agbalinto ang negosyo mi. Adan tungatan umanay apagpuunan niyaw, anak ko. Saan kayong agdanag tatang? Adda na urnong ko kadagiti impat patulod kanyak ni Alex. Umanay mo't siguron apang rugyan mi dayjay. Ay nabili pa ka talaga kan kasunya. Sana nasayang ti amin na sakripisyo ti anak ko iti balasiw tao. Ingkarik iti asawak nga agtinulong kami. Tapno mapaduras mi ti panagbiag mi tatang. Husto mo't dagiti ado arigat ni Alex iti abroad. Katsapay lako ma, tamatong palamin dagitoy nga ar-ara paapag tatang. Sapay ko ma. Nanang, kaano nga agawit ni tatang? Saan ka nga agdanag anak ko? Umadanin ti panagawid ni tatang mo. Kat sigurado nga adon to ti pasarabo na kan ka. Agpayso nanang. Wen anak ko. Kat saan natanton apanawan ni tatang mo? Yehey, agawit ni tatang. Basta agsingsingpot ka kanayon ha? Tapno agawid din ni tatang mo. Wan nanang. Kasla seryoso na iti panagsarsarita yung kondisyon niya itay alakay.
Wen, bakit? Kaya talaga nasingpat ti manugang ta. Pagkunamat. Ay na, adugayam ti plano na. Kaya't nakano ti agnegosyo, kabayatan ti panangururay na iti panag-examin na bakit. Kat no makapasa, pagawidan na kanon ti anak ta isun ti mangimanihar iti negosyo nga ipatakder na. Kat ni Sonyaman, mangisoron tulatan iti pagadalan. Ay, nasaya at unay daytaan na panunot ti manugang talakay. Ay, talaga, saan ang nagkamali ti anak ta, idinison niya ti pinili na nga agbalin, akatakunay-nay na iti biyag. Husto ka bakit? Katagyaman ta iti Diyos, gapo iti panang tartarabay na kadakwada. Hello, Sonya. Kumusta kayon? Nasaya at matlakay. Umadanin ti exam mi. Sapay ko mata makapasaak. Kunak mo ta ka ba ulamday ta? Bakit? Ay, wan gayam. Planok ti agnegosyo. Adaran tak akwesto di ili. Aramidag amin ni grocery. Pangururayak no anya ti resulta ti exam ko. Anya? Ni, pangalaam nga iti kapital. Bakit? San ka ngagdanag, Alex? Ada urnong ko. Babaenday ta kadagiti impaw-paw it mo kanyak asweldom dita abroad. Talaga, Sonya? Wan. Kan, ada ko makidawag kan ka. Kat saan ka ko mga agkad-kad. Anya day ta bakit? Mabalin ka di alagpasamlangan ti kontratam dita. Saan kanton nga agsublipay? Agawid kan, kasi kanton ti mangimaton iti agbalin a negosyo tayo. Sonya? Di ka nagkadkad, Alex. Husto matan ti ado a sakripisyong para kada kami. Panawanan tapno agdadan nata yun asang kapamilya. Namnamaan na ni Jenja ti panagawid munton. Kailiw na kauna yan ti anak ta. Kastamot kanyak. Kayat ko akadan nada ka, bayat ti panagdakkel ti anak ta. Iso alap pasumlaangan ti madama a kontratam dita Saudi. Sige, Sonya. No kasta ti kayat mo. Iso nga rod ti masurot. Diyakon na pagkadkadan ni Sonya nga asawak manang Emmy. Nagawidak nga rod kalpasan ti kontratak ijay Saudi. Napagasatan met ang nakapasa iti exam na ti asawak. Kat ita, maisan anaan-anay a maestra. Katkas iti inarapaap na, mangisursuro itan iti maysa kadagiti pagadalan dito'y lugar mi. Siyak meten ti mangimatmaton iti negosyo arinugyan ti asawak. Kat kaas iti apo, maysan adakkel a groserya ti negosyo mi. Kakalugaran mi met ti kaaduan kadagiti innalami at trabahador mi, kastulong mi metten kadagiti kalugaran mi nga awan panggedan na. Pudno unay manang, ano adda arapaap mo iti biyag, kano agtinulong kayo nga agasawa, sa buyugan ti kararag iti namarswa, awan ti imposible. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, pudno unay ti kunam, ano adda arapaap, kat buyugan iti aramid, ken panagtalek iti Diyos, awan ti imposible. Makaitad inspirasyon ti pakasaritaam, Alex, nang runa ti panagtinulong yung agasawa, tapno matunuyo ti arapaapyo iti biyag. Sapay kuma, tagtultuloy tinapintas agasatyo, kat saan kayo nga agbalbaliw, itilaksid dagiti mapaspasaran nyo anam ay tibiyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo.
Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag